Kalau kita melihat akan alam sebagai kekayaan Allah atau melihat alam sebagai af'al Allah, itu namanya uzlah batiniyah. Walaupun badan kita itu ada di kebun, badan kita itu ada di padang, tapi sambatannya agama, orang itu ngarannya mu'tazil batiniyan. Orang itu uzlah pada batinnya. Apalagi di akhir zaman ini hukumnya uzlah itu sudah wajib, fardu, dan kada kalau ditawar-tawar lagi. Cuma uzlah tadi dua macam, ada awak kita nang baranai mas kali, kada berdapat telepon kada lagi mendengar, surat kada masuk lagi, suara kada mendengar lagi, begaul siapa aja kada lagi, itu ngarannya uzlah johir aja itu. Bagi mereka itu sudah cukup membaca Qur'annya aja. Mengenai paraknya lawan Tuhan, sama ada orang yang paham atau kada paham, sudah dijelaskan menurut mimpi Imam Ahmad bin Hanbal. Kedua-duanya itu adalah hampir aja kepada rahmat Allah Subhanahu wa ta'ala. Kalau pang sudah merasa aku ini kada tahu di bahasa Arab, kada tahu di ilmu alat, maka aku membaca saling banyakkan. Ada orang yang tahu ilmu alat membaca sedikit, bagus inya pada aku, pria aja aku membaca sekali. Nah itu jangan telah, jangan telah. Sebagaimana ada dahulu seorang murid datang ke guru lapor, guru ulun guruwe bazikir la ilaha illallah, muntung ulun aja nang membaca la ilaha illallah, hati ulun pun kasih tu kamari ingatannya, pikiran macam apa ulun. Ujar guru tadi, ikam bersyukur kepada Allah karena ikam sudah diberi nikmat di muntung, walaupun di dalam hati dan di utak balum lagi. Namun ikam menyukuri nang di muntung itu aja dulu, walaupun hati ikam ke situ kemari waktu baca la ilaha illallah ingatnya kepada nang lain dari Allah, padahal muntung la ilaha illallah, hati ingat kepada nang lain pada Allah, syukuri muntung barang dulu, karena Tuhan bisa aja menambahiakan. Artinya jangan sampai hendak meimbayakan muntung lawan hati, lalu balum kawa, lalu ampih kada duanya, jangan kayak itu. Amin. Jadi nang disuruh tafahum tadabbur, orang nang sudah ada ilmu alatnya. Menang kada ada kada disuruh kang barat jadinya inya. Orang nih kada tahu di ilmu alat, disuruh memahami maknanya, barat jadinya. Lamunnya barat itu lain daripada maksud Tuhan. Allah Ta'ala ini tidak menghendaki kita barat-barat. Yuridullah bikumul yusra. Yuridullahu ayyukhaffifa ankum. Nah itu Allah itu kada menyuruh barat-barat. Minta munnya kada ada ilmu alat disuruh memahami barat jadinya kita, maka Tuhan kada menyuruh barat. Ada orang yang memang ada ilmu alatnya, inya hendak matadabbur tafahum memang kawa sebab alatnya ada, jadi kepada inya kada barat karannya. Jadi kada perlu banyak bacaan kepada orang yang sudah ada ilmu alat. Yang penting itu adalah paham daripada yang dibaca itu. Wa su'ila ba'duhum an qari'aini qara'a ahaduhuma al-baqarata faqat wa qara'a al-akharu al-baqarata wa ala imrana wabtada'a ma'an wa khatama ma'an ayyuhuma afdalu faqala alladhi qara'a al-baqarata faqat afdalu. Seorang ulama ditanya daripada masalah dua orang yang membaca Quran, satu membaca suratul Baqarah haja, yang satu membaca suratul Baqarah dan surah Ala Imran. Mulai membaca baimbai, khatamnya pun baimbai. Mana di antara keduanya yang lebih unggul di sisi Allah, yang paling tinggi pangkat di sisi Allah siapa? Maka dijawab oleh ba'duhum tadi, yang membaca surah Baqarah haja karena dia tafahum dan tadabbur lebih tinggi pangkatnya di sisi Allah daripada yang membaca dua surah. Qultu innama sara hadha alladhi qara'a al-baqarata aktsara fadlan ma'anna al-akhara qara'a mithlahu nahwan min marratayn li kauni qari'il barakati kana aktsara tadabburan wa tartilan.
yang jadi tinggi pangkatnya di sisi Allah orang yang membaca satu surah itu daripada orang yang dua surah, karena yang satu surah itu ada tadabburnya dan bacaannya tartil. Artinya tartil itu kada laju dan kahada galai. Tartil itu laju kada, membaca galai kada. Arti laju kada galai kada, sabigi hurufnya itu jelas. Itu ujar guruku nang malajari Quran di bidang tajwid. Ada tartil kalau apa itu tartil? Galai kada, sikap kada. Nang apa arti kada galai kada sikap? Hurufnya itu sabigi jelas. Tartil. Tartil itu disuruh Tuhan, warattilil Qur'ana tartila. Karena di dalam tartil itu bisa tadabbur. Nah, tadabbur inilah yang menjadikan pangkat seseorang qari tinggi derajatnya di sisi Allah. Walau yang dibacanya cuma satu surah Baqarah saja. Adapun yang membaca surah Baqarah dan Ala Imran, karena dia itu pemulaannya baimbe, pahabisannya baimbe, tentu cepat membaca yang dua tadi. Lantaran cepat, kada bisa tadabbur, kada bisa tafahum, lalu pangkatnya di sisi Allah terendah. Nah, daripada nang surah Baqarah itu aja tadi, menurut ujar Habib Abdullah Haddad di kitabnya ini. Dalla ala dzalika istighraquhu bi qiraa'ati hadzalikal waqti, atau dzalikal waqta allati qara'a fihi al-akharul Baqarata wa Ala Imrana. Faqad tabayyana laka anna tadabbura wa tafahuma huwal maqsud. Maka sudah jelaslah bagi engkau wahai penuntut ilmu bahwa memfaham itu Quran tujuan daripada turunnya. Bagi orang yang kawa memaham cukup alatnya. Adapun alhamdulillah segala puji lillah bagi Allah itu bukan makna bagi Quran, itu cuma terjemah. Tafsir lain, ini ada tafsir, ada terjemah. Kalau terjemah itu seperti lugat biasa aja. Wow, maknanya dan. Di luar daripada terjemah disebutkan tafsir. Nah, iya ngaran tafahum, iya tadabbur. Kayak nang dibicarakan oleh guruku nang disampaikan hari Ahad tadi, orang yang membaca alhamdulillah itu kalau sudah paham alhamdulillah itu niscaya hati kada ada lagi pusing. Itu dimaksudnya ngaran tafahum tadabbur kayak itu. Artinya pamakaiannya pamakaiannya itu akan di luar daripada makna, di luar daripada apa? Daripada terjemah. Lalu terjemah segala puji bagi Allah. Lalu pahamannya namun sudah memuji mesti hati senang. Nah, mesti hati senang. Nah, ini nang jana. Lillahi Rabbil Alamin. Ya kan senangnya itu kan kepada Allah. Kalau asalnya segala puji bagi Allah, sabit bagi Allah, memang itu terjemah. Tapi kalau maknanya kita senang terus kepada Allah, kan lain ujar guru jual ini. Senang kepada Allah. Allah itu Rabbil Alamin, beidapat pulang Rabbi kepada alamin, menunjukkan alam itu fana, lamun dipandang alam. Karena Rabbi beidapat kepada alam, diumpamakan seperti api taparak lawan kertas karing. Kertas karing itu kada ada lagi hancur. Jadi alamin itu hakikatnya kada ada. Bahkan apa jadi ada? Karena ini adalah af'al bagi Allah. Jadi Rabbi itu Allah, ya kan? Alamin itu af'alnya. Nah, jadi apabila memandang alam ini inggan alam, maka orang itu terpandang nang hancur. Apabila memandang alam ini sebagai alam, maka orang itu hatinya hancur juga. Tapi kalau memandang alam sebagai af'al Allah, nah maka itulah orang yang kenal kepada Allah. Nah, disinilah kata-kata Sayyidina Ali, ma ra'aitu syai'an illa ra'aitullah fihi. Tiap aku melihat sesuatu, melihat perbuatan Tuhan. Ujar guruku, illa ra'aitullah itu melihat perbuatan Tuhan.
Kadang melihat Tuhan di dalam mikrofon, melihat Tuhan di dalam suara, melihat Tuhan di dalam lagu. Masa Tuhan itu di dalam lagu, di dalam suara, di dalam gerak, di dalam diam? Maha suci Tuhan punya tempat. Jadi kata-kata Sina Ali itu ditakwil kalau wa kullu nafsin awhamat tashbih awwilhu. Kepada kita Ahlussunnah wal Jamaah, tiap kata-kata orang wali itu nang pina ada mentasbihkan Tuhan, wajib kita takwilakan supaya jangan sampai tersalahkan orang nang bujur. Awwilhu aw fawwid warum tanziha. Nah itu tadi. Jadi kalau memandang alam ini alam, ya sudah, berarti kita itu terpandang nang hancur. Tapi kalau alam ini dipandang selaku af'al Allah, nah itulah yang dimaksud. Qulin duru madza fis samawati wal ardh. Hadza khalqullah fa'aruni madza khalaqal ladzina min duni. Semuanya idza ma ra'aita Allah fil kulli fa'ilan ra'aita jami'al kainati milaha. Apabila sudah kita pandang semua ini adalah af'al Allah, maka hati kita itu adalah manis terus, pikiran kita itu adalah manis terus. Nah itu tadi. Apa hikmahnya Allah Ta'ala menzahirkan af'alnya, termasuk diri kita sendiri ini kan af'alnya. Kita dizahirkan Tuhan sebagai af'alnya, yang lain dari kita pun dizahirkan Allah sebagai af'alnya. Apa? Sahibul Hikam menjawab, orang-orang yang sudah membaca Alhamdulillahi Rabbi itu tadi, hatinya senang terus dengan Allah, pikirannya itu tidak akan sempurna kesenangannya kecuali dia bertemu dengan orang yang dicintainya. Kada nyaman makan, kada nyaman guring, kada nyaman bagaul, kecuali terdapat lawan Allah nang sudah dipuji ini, nang disenangi ini, sebab belum melihat lagi lawan zatnya dengan mata kepala. Hendak benar mata kepala ini melihat zatnya, karena sudah merasa nikmatnya ini banyak benar lawan dia kok, di luar di dalam di mana-mana. Hendak berdapat, lalu ujar tiap orang rindu tekan kada habis kerinduannya kecuali terdapat lawan nang diri dirinya. Sahibul Hikam menjawab, alima minka annaka la tasbiru anhu fa ashhadaka ma minhu marza. Allah Ta'ala itu sudah mengetahui, wahai orang yang asyik kepada Allah, Allah Ta'ala sudah tahu daripada jiwa engkau ini kada katahan lagi lamun kada berdapat lawan Tuhan. Hendak benar sudah melihat Tuhan, memang Tuhan sudah tahu demikian. Fa ashhadaka ma minhu baraza, maka Allah mengeluarkan daripadanya ma minhu baraza, yaitu ini alam semesta termasuk diri kita. Nah, termasuk diri kita. Jadi hamun hendak melihat unda jatuhan nyawa kada kawa masih di sini, cuma nyawa unda kirimi benda-benda nang ciptaan unda sebagai tanda hidup unda, sebagai tanda mata unda, lawan nyawa sebagai hiburan sementara. Lihat semuanyaan alam termasuk diri nyawa, gerak nyawa, diam nyawa. Itu semuanyaan adalah kiriman dari unda sebagai hiburan lalihatan. Nah, lalihatan misalnya kita aja lah lawan kai misalnya, atau lawan datu misalnya di Madinah, sekada kau melihat lawan datu, padahal hati hendak benar apa aja lawan datu ini. Masya Allah, datu ini tukang bagi, awakku bagian dari datu, nang maulah Tuhan juga, tapi nang membagi awak ini kan datu. Gerak diamku nang membagi datu juga, inama anak qasim, ilmu, amal, macam-macam, kesabaran, keridhaan, macam-macam, kesemuanya datu nang membagi. Jadi kan syukur kepada datu ini disuruh juga pulang, tapi hendak melihat datu nang leminah kada kawa. Sekalinya datu itu mengirim akan kiriman nang dari inya aja. Misalnya surban ini dari datu di Madinah kepada cucunya di mana misalnya, ya kah, di Banjar umpamanya. Tatkala cucunya ini menerima, maka ingat lawan datunya tadi. Nah, melihat akan ini surban, rasa-rasa melihat datu, itu namanya musyahadah. Nangaran musyahadah yaitu melihat nang mengirimi di dalam kirimannya, bukan datu di dalam surban, bukan surban iya datu. Cuman hikmahnya datu mengirimi supaya nyaman. Nah ini kenangan.
Ya, jadi seluruh alam semesta ini termasuk diri kita kenang-kenangan dari Allah Subhanahu wa taala. Setiap orang yang dapat kenang-kenangan, insya Allah artinya kerinduannya itu agak sedikit bisa terobat. Bisa diobati. Kada menjadi orang nang lalu pina. Nah, jadi ada juga hiburan. Jadi ini hiburan dari Allah taala sementara kita masih lagi disuruh artinya di sini melihat kekayaan Allah. Nah, itu karena Allah ini punya kekayaan ada di akhirat, ada di arwah, ada di mulki, ada di melakut, ada di lahut, ada di jabarut, ada alam gaib, ada alam syahadah, ada alam nang baina wa baina, ada alam nang jami', ada alam nang mutafarriq, itu macam-macam alam. Nah, namun semuanya itu adalah anwar, semuanya nang mempunyai asrar. Jadi ini tadi kita kada kawah hendak tahu kekayaan Tuhan nang banyak bana bisi macam-macam itu, lamun kada dikirim ke dunia melihat kita, wah kekayaan Tuhan kunang di dunia sini kayak ini. Inggan nang di sini baalih pulang kita kemari, oh Tuhan bisi macam-macam di sini. Berjalan pulang kemari melihat pulang, oh Tuhan coba lamun kita nang di apa ngarannya di Marja, kada bisa kita berjalan misalnya ke Banjar, kada melihat kita kekayaan Tuhan yang di Banjar, dibawa pulang ke Banjar, melihat kekayaan Tuhan yang di Banjar, kemudian dibawa pulang misalnya ke Surabaya, melihat kekayaan Tuhan yang di Surabaya, dibawa pulang ke Jakarta, melihat pulang kekayaan di Jakarta. Itu tadi sebagai artinya hati itu menambahi imung karena yakin Allah Ta'ala itu sugih. Kasugihannya itu kita kada tahu bujur dan kada senang bujur kecuali kita sendiri yang melihat dengan mata kepalanya. Semuanya ini adalah kekayaan Allah Subhanahu wa taala. Lillahi ma fis samawati wa ma fil ardi. Itulah yang disuruh fasihu fil ardi, berjalanlah nyawa di muka bumi kemana-mana. Nah, itu tadi, itu artinya siyahah. Kalau orang balayar lain pada siyahah. Balayar itu urusannya keduniaan. Kalau siyahah itu balayar awak tapi pikirnya jalan. Untuk melihat kekayaan Allah, asal dia yakin di hati dulu nang bahwasanya makhluk seluruhnya ini adalah fakir, ada punya apa-apa. Apabila sudah yakin seluruhnya fakir, situlah jelas Allah Ta'ala nang sugih. Nah, lalu melihat apa aja, lalu terlihat kesugihan Tuhan. Tapi lamun masih belum bujur lagi di hati, masih ada lagi manusia nang sugih, niscaya kita masih kurang melihat kesugihan Tuhan. Karena ada orang lain dari Tuhan nang bisi kesugihan, ujar si bungol. Artinya ujar si nafsu. Jadi berjalan-jalan itu iya orang bahari tambah sudah tuha batungkat mbah subuh batungkat mbah subuh berjalan ujar cucu kai pian sudah tuha kenapa pulang jadi batungkat ini berjalan jangan di rumah aja kalau kena terujuk-rujuk aku cua hendak melihat kekayaan Allah Ta'ala jar sidin. Jadi sidin berjalan itu mesam terus. Kenapa jadi mesam? Karena melihat dasar Tuhanku itu sugih. Melihat kesugihannya, Pak. Jangan artinya melihat kesugihan Tuhan. Misalnya aja dulu pian tapi si batu utas 10 biji dijual belum payo. Karena tengah malam buka wadahnya itu, mbahnya membuka itu gembira hati. Gembira hati. Lamunnya kada dibuka-buka, kada gembira hati. Mbahnya dibuka imung, padahal kada payune. Ya rajin tengah malam tenang buka minta. Itu misal orang berjualan utas. Kalau misal orang bersimpan duit minta jual tak dihitungnya. Karena malam esok hitung pulang. Kada dijual, kada ditukarkan, kada bertambah, kada. Cuma waktu melihatnya itu nah hati gembira. Gembira. Misal nang ketiga, ini obat puyuh awak. Orang nang bisi penyakit gatalan, kenapa? Tambah dibukanya di garunya tuh nabah beliuran. Cobalah mun kada di garunya, kada jadi hendak mencari nyaman. Nah, hendak mencari nyaman supaya syukur kepada Allah. Hendak mencari nyaman di garu. Akan takuyak menyita liur nyaman alhamdulillah lagi. Jadi itu tadi misalnya aja alhamdulillahi rabbil alamin. Jangan dipandang alam itu sebagai alam, pandanglah ini adalah sebagai kenang-kenangan.
dari seseorang nang sudah kita yakini orangnya itu adalah bersifat alhamdu, yaitu al-mahmudu fi kulli apa aja. Siapa ampunnya? Nang alhamdulillah itu al-mahmud itu tadi siapa? Kita, Allahu Rabbi, Allahu Rabbuna. Nah itu sifatnya nang kayak itu, kita ampunnya. Inya ini pulang sugih, misalnya an alam inya ampunnya. Lamun dipandang alam ini kekayaannya, nah itu nang disuruh. Jadi hancur alam ini daripada pemandanganmu. Maksudnya orang tua bahari berucap hancurkan alam, jadikan nur. Nah apa artinya? Artinya jangan dipandang alam ini alam, tetapi robahlah namanya alam ini kepada kekayaan Allah, atau robahlah alam ini dengan nama af'alullah. Lamun af'alullah af'al, lamun kekayaan Allah sifat namanya. Naik kepada situ kada boleh lagi. Sebab makomnya orang nabi-nabi kecuali Nabi Muhammad tinggal sifat saja. Makomnya ma'rifat nabi-nabi kecuali Nabi Muhammad tikas sifat saja. Kalau nabi-nabi yang lain pada Nabi Muhammad ma'rifatnya inggal sifat, apalagi kita yang orang bawah ini. Hanya Rasulullah yang makomnya ma'rifat kepada zat Allah SWT. Walan yata'addani ahad. Ujar Nabi, beumuran orang lain kada kawah hendak menyamai unda, apalagi hendak malabih. Jadi tauhidul zat itu Nabi Muhammad saja. Kalau nang lain pada Muhammad, Nabi nih, apalagi sahabat, apalagi wali, ingin sifat saja, matinya kita wajib menuntut sifat 20, kada dapat menuntut zat. Enggaknya sifat 20, sifat kada. Dengan situ aja. Amunnya ada nang sampai ke zat, zikirnya ya tak enta. Nah ya sudah tak. Ya nang ngaran Tuhan 99, unda nang ke 100. Nah ya ampun. Ya ampas sama. Ini ujar guru jua pang nang madahkan guru bangil. Nah Syekh Amin Qutbi. Nah ya kalah. Nah nang kakak itu tah. Percaya aja kalau kita bahwa orang itu kada membunguli lawan kita. Ya kalah. Biar kada tahu di nas-nasnya pang. Inggan sifat saja istighnaka nang dilihat kekayaannya. Maka mun melihat kasugihan datuk nang cucu ni imong. Tapi yakin aja nang sugih ini siapa? Datuk. Cuma nang ngaran sorong ini ada hubungan lawan datuk cucunya. Imung karena cucu orang sugih. Walaupun nang cucu ini kadang apa? Kada sugih juga, cuma melihat kasugihan kaitah imung. Nah, minta ada orang dahulu, orangnya itu sudah ada juga ilmu ketuhanan dan tahu juga diadab, yaitu kada mengakui seorang bisi milik. Semuanya milik Allah. Sidin sudah tuha, ada bisi anak laki-laki tunggal, Sidin ini nengaran anak tadi kewajiban mendidik, lalu hendak melajari urusan sifat 20 lawan anak secara ringkas. Ikhtisar. Nak ya Sidin. Jangan nyanyi tunggal kayak itu orang tunggal. Abah nak ya hendak memadahkan non ikam. Abahnya tuha mana mangga sudah. Hendak memadahkan perbatasan lawan ikam. Lalu anak nih memaham abah nih banyak misi macam-macam. Aku cagernya waris. Lalu pian bahaya ulun hambin aja bahaya. Haruslah berjalan pian cagaran dapat waris kang. Lo mahambin lawan abah. Sampai ke kebun niur nang berapan itu panjangnya segi 4 ada nang belonjong ada. Nah anak ini kebun niur nih kesemuanyaan milik orang. Sampai pulang ke kebun durian, kuliling di bawah abahnya. Habis kebun durian tugi turang. Sampai pulang ke kebun macam-macamnya di wadak lah apa itu giturang. Ujana anak git sampian mana pak? Ulun uyuh bana sudah mahambin. Aku nak madahakan bana lagi turang samunyaan giturang abah kada bisi napa-napa dihempasnya abahnya. Itu kisah lalocon, tapi isinya kalau isinya kita lihat. Nah, kalau di dalam ilmu hitungan huruf tiap-tiap orang menulis angka 1
mesti tulisannya di komputer di apa ke apa kamu mesti 0 dulu. 0 baru angka 1. Apa artinya? 0 itu adalah alam semesta. 1 itu adalah penciptanya. Itu isyarat. Sebab al-kaunu kulluhu isyarah. Khalaqal khalqa li hikmah. Nomor 0 baru 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. Kemudian sesudah 9 apa lagi? 1. Sesudah 1 apa pula? 0 lagi. Jadi awalnya 0, akhirnya 0. 0 itu adalah orang baca 10, ada kan 0-nya terbaca? Kada ada. 1 ada kan 0 tempat tulisannya aja ada, bacanya kada ada. Nang terbaca 1. 1 awal, 1 akhir. Huwal awal, huwal akhir. Ada kita ini 0 semuanya, artinya kita ini kada bisi napa-napa. Nang bisi itu nang tabaca, nang itu inya itu lamun orang nak belajar, artinya mengenal Tuhan secara ringkas dengan melajari dengan jalan hitungan huruf hitungan. Kawa juga kan ada kan orang belajar itu nang ahli hitung, melajarinya supaya semenit aja paham sudah siapa unda siapa Tuhan, yakin inya ulah kan contoh mereka itu. Yakin sudah kada bisi napa-napa habis ya. Nang bisi Allah Ta'ala imung kada asal aja orangnya percaya lawan Allah. Lamun orangnya lawan Tuhan itu sudah kada katuju, lawan Tuhannya kada katuju. Melihat pulang Tuhan ini bisi macam-macam magin sarik. Orang kada katuju lawan Tuhan. Melihat Tuhan bisi macam-macam sugih maginnya marah. Tapi lamun orang cinta lawan Allah, melihat artinya Allah Ta'ala macam-macam bisi. Melihat nang bisinya itu melihat anu kekayaannya tah bertambah napa? Gembira. Nah ini. Iya di antara guru talajen yang menyuruh muridnya itu napa? Siyahah. Siyahah. Siyahah jalan. Siyahah. Rihlah iya juga ngarannya rihlah. Nah, rihlah iya juga siyahah iya juga. Nah, itu artinya apa? Hendak melihat kekayaan Allah nang di luar daripada nang sudah diketahui sini. Siyahah. Kalau kita melihat akan alam sebagai kekayaan Allah atau melihat alam sebagai af'al Allah, itu namanya uzlah batiniyah. Walaupun badan kita itu ada di kebun, badan kita itu ada di padang, tapi sambatannya agama, orang itu ngarannya mu'tazil batiniyan. Orang itu uzlah pada batinnya. Nah, apalagi di akhir zaman ini hukumnya uzlah itu sudah wajib, fardu, dan kada kalau ditawar-tawar lagi. Cuma uzlah tadi dua macam, ada awak kita nang beranai mas kali, kada berdapat telepon kada lagi mendengar, surat kada masuk lagi, suara kada mendengar lagi, begaul on siapa aja kada lagi, itu ngarannya uzlah johir aja itu. Nah, pikiran masih juga macam-macam lagi. Kalau uzlah nang batiniyah, walau awak kita itu masih ada, tetapi pikiran kita tadi lain. Pandangan kita itu lain daripada alam ini. Pandangan kepada af'al atau pandangan kepada istighna'ul ilah. Itu namanya uzlah batiniyah. Nah, itulah banyak orang-orang nang kayak itu abnaduhum ma'al khalaq tapi wa qulubuhum ma'al haq. Itu orang mastur. Mastur. Orang nang mastur, aulia nang mastur. Sekarang zaman kalau masyhur berat. Nang mastur itu nang paling selamat, paling nyaman nang mastur. Maka orang-orang itu selalu menjadikan dirinya dengan perintah daripada syekhnya bagaimana cara supaya mastur, supaya jangan sampai ketahuan orang khususiat itu. Khususiat, jangan sampai khususiat itu orang tahu. Kalau orang tahu hanya manusia biasa, selamat. Tapi kalau di luar daripada kemanusiaan itu ada khususiat keistimewaan, itu pada boleh keluar, pada boleh kelihatan. Bahaya benar, apalagi zaman sekarang. Nah, disuruh kita mengamalkan ujar guru-guru itu wal yatalattaf wala yushiranna bikum ahadan innahum in yadhharu alaikum yarjumukum aw yu'idukum fi millatihim walan tuflihu idzan abada.
Dan sekarang zaman guru-guru itu memimpin muridnya supaya jangan tapi banyak rancak bakurubut-kerubut itu tadi. Karena apabila rancak bakurubut-kerubut itu nantinya apa? Nantinya kena akan datang musuh besar-besaran kepada kita na bakurubut. Jadi harus sikung sini, sikung sini, sikung sini, sikung sini. Nang kayak ada bakurubut padahal hukumnya bakurubut saja. Ma'amalakan ayat suci Al-Qur'an waktu Nabi Yakub memerintah lawan anak buahnya napa ujar tadi? Apa? Nah, wadkhulu min abwabin mutafarriqah. Wadkhulu min abwabin mutafarriqah. Ya kalau orang sepak bola tak ya kala anu babagi tempat napa? Tempat anu ada nang apa namanya pawat kanan, pawat kiri, ada back kanan, back kiri. Ya kalau lah ada nang di gawang aja. Menang di gawang keluar sarangnya. Wadkhulu min abwabin mutafarriqah. Nah itu. Jadi Masya Allah Al-Quran itu luas lah. Luas. Cuma kita mudah-mudahan Allah Ta'ala manulung. Sebab kita ini kada tahu putingnya gawe. Nah kasih itu aja boleh nyata. Puting gawe kada tahu. Putingnya yang kada tahu. Bagus benaran luar dalamnya. Putingnya nang langsung mati tak. Putingnya nang langsung mati. Limbahnya menggawin itu nah langsung mati. Nah itu nang kita kada tahu. Maka nang itu nang diasi. Soh dan batalnya kah? Mbahnya assalamualaikum kada bakantut alhamdulillah assalamualaikum takantut batal nang pahabisan itu kada tahu Tuhan sing haja mah nyembunyikan itu tadi supaya kita itu lalu tetap lawan siris itu takutnya ada harapnya pun ada takut ada harap dan lagi kita supaya jangan terpengaruh dengan gawian-gawian bagus nang sedang wayah ini sebab ini belum pahabisan lagi belum pahabisan lagi. Kalau nang wahini iya aja pang. Ya kan nang wahini pas langsung habis, nah kawajan. Ini kada tahu juga lagi. Nang pahabisan itu dulu. Itu pun nang pahabisan itu jar penentuan nang kita cuma di dunia. Dikubur lain pulang. Pahabisannya nang dikubur tuh nang apa pahabisannya? Pinandukah lawan Nabi kada apa? Itu pahabisannya. Urusan kita dikubur nih lawan Nabi pinandu kada. Itu pahabisan. Kada tahu juga lagi nih. Jangan hendak memadakan unda pinandu lawan Nabi. Mati aja balom. Dipatak dikubur aja balom. La ilaha illallah. Mati ya. Dikubur lagi pulang. Ada lagi sebutin perjalanan. Pinandu kalau Nabi mana? Man hadar rajul alladzi bu'tsafikum wa fil khalqi ajmain. Siapa laki-laki yang diutus untuk nyawa dan untuk nang lain jadi rahmat? Siapa ngarannya? Nabinya sudah ada. Ujar guruku, limbahnya kita masuk dalam kubur tah batutup kalau mata. Batutup kalau mata. Ya Allah, Bapak jam. Lalu bulikan yang di atasnya bulikannya. Mbah bulikan itu Rasulullah sudah ada badahulu daripada mungkar nakir badahulu jadi ulun kayak waktu sini nyambat badahulu itu ulun kalau bisa mendengar juga nang mendengar itu aja mungkar nakir ada menanyakan siapa nang ini datangnya mungkar nakir lawan Nabi itu nang mana nang badahulu kalau bisa mendengar ulun ujar guru nang badahulu itu Rasulullah datang mungkar nakir itu tadi ya. Dan nang ditakunakan mungkar nakir itu kada tentu siapa Tuhan nyawa itu soal pertama kada tentu nang marrabbukaman itu cuma susunan talakin inya bisa diobah-obahnya nang mesti nang tulisan di talakin nomor 1 dialihnya ke nomor 2 hah? Nah ya kalau wa idza qila nya idza pang itu ya kawalau qila selamat ya kawalau qila ya idza
Ayo, ayo, kutu aja nih toh, lata takalam. Kula, nah itu lah. Mbahnya ini membuka mata, ini maksud kita pangeh. Maksudan kita nih minta bang mbah membuka mata ta, lo pinando aja. Mbah buka mata pinando. Munya pinando di pagutnya ujar guruku ham guruku lamun Rasulullah tak sayang lawan si mayat ini lah Rasulullah nama magut baluman membuka mata lagi nih mayat ini Rasulullah sudah memagut jadi banyak membuka mata Rasulullah nama magut kalinya inya lagi ya sebab nang bujur-bujur Rauf Rahim siapa harapan tak kayak itu pengharapan cuma tuh kita ini kalau kada tahu maharap supaya kena la ilaha illallah habis timbai orang kah dikubur kena pelang membuka mata sudah kesampuk hidung Nabi lawan hidung kita mata Nabi lawan mata kita muntung Nabi lawan muntung kita nang hendak diharap nih nang kayana bertangkup minta nang kay gula habang nang diharap yo lamunnya ini parak bener memagot mungkar nakir datang lawan ganda orang nang dikasihi Nabi menukupinya wanilah ngakuni ayo guru usap misalnya dipagut oleh Soeharto datang askul polisi nak menakuli guru usap nyawani pang mesam aja dan Soeharto buka sudah apalagi nak mukul nang diharap kayak itu pang kan kita ini nak mengharap jangan alang-alangan kalau jat nah ya kalau jadi orang bahari kita belajar mengaji berduaan namunnya belum cukup syarat rukunnya dicukupakannya dulu syarat rukunnya namanya ada syarat rukunnya cukupakannya biar kayak apa sakitnya tetap syaratnya supaya dapat ilmu ini nang supaya artinya lawan Nabi itu nang misra kalau tah nya biar cucu sidin di pemennya kada mengaji kada dapat dua sebab itu innamal ilmu bil belajar bil ta'allum napa innar rajul lam yulad napa aliman kada hadis juga mandah kan tak anang maksud nih mintu pang kena banyak anu terlalu aja matinya wa idza tada nih lamun ditakuni siapa laki-laki yang itu lalu yang dijawab ini Rasulullah Nabiullah ujar mukar nakir enam kanomil arus guring aja ikam dulu sama anu apa ikam beristirahat nang kaya pengenten kan pengenten tuh kekasih dengan kasihnya artinya orang ini berdua lawan Nabi istirahatnya berdua lawan Nabi tiap-tiap Nabi termasuk Nabi Muhammad ambil Nabi Muhammad aja kada bisa salongan Nabi itu apabila berjalan mesti banyak kawalnya apabila berjalan mesti lawan kawal Nabi Muhammad itu walladzina ma'ahu almar'u ma'aman ahad itu Qur'annya walladzina ma'ahu ya kan hadisnya almar'u ma'aman ahab ya kan bacaannya yang lain pada di hadis apa bacaan dan dalam sembahyang assalamualaikum ayuhan nabi warahmatullahi wabarakatuh assalamu alaina wa ala ibadah sholihin artinya ibadah sholihin itu orang yang parak lawan nabi atapnya kepada Allah ala nabi assalamualaikum wa ala itu kan atap pada kasih itu artinya nabi itu tetap bakawal orang artinya apabila nabi dikubur itu ada lawan orang soleh kompleks ada di situ jadi apabila kita ini cinta lawan Nabi dalam kubur itu selain daripada Nabi teman kita seluruh orang yang soleh mengawali Nabi banyak ya kawal lalu dalam kubur situ iya nang lalu sepanjang mata memandang ya kan di mana segi nyaman kada iya nang jar guru saman aku pemimpi guru saman tuh bilang saban kalian nang nyaman benar nang di alam barzah nyawa apabila lagi artinya sidin tuh kada merasa apa kada merasa puas namun solongonan aja nyamannya
hendak juga mencari kawal ya kan nyaman ya. Tuhan madakan men tujuh pulang ya kan, walad darul akhiratu khairun ya ya kan. Penyaman di itu juga pada nang di sini. Di sini nyaman juga, bang sudah nyaman lagi di situ. Nah, apa yang dimaksud ke itu tadi tah? Nang nabi nih kita langsung tuh bang, belum ditakuninya sudah berpagot tuan Basul. Ini apabila kita cinta lawan Nabi 100%, Nabi Muhammad cinta itu ada 100 lagi, sidin membalas cinta itu adanya 100 lagi. Sebab cinta kita kalau cinta Nabi dengan Allah langsung. Nah itu bang, keikhlasannya Nabi itu luar biasa. Hari semalam pembacaan babinian kita disuruhkan oleh guru kita supaya yang dibicarakan itu nang menjurus kepada Nabi aja. Apa aja amalan, apa aja kitab nang menjurus kepada Nabi. Ya ke hadis kan nang dibaca hadis itu jurusannya kepada Nabi. Maulid kepada Nabi, burdah kepada Nabi, ya kalau salawat kepada Nabi nang menjurus ke Nabi aja tah. Wa atul buyut min abwabiha. Hendak ke Tuhan langsung, hadang dulu nang jaga rumahnya dulu, nang jaga pintunya dulu dipatuhi. Nang jaga pos jagaannya dulu. Jadi menjurus kepada Nabi, menjurus kepada Nabi dulu. Ya ke hadis ketujuh dibaca, salawat, burdah, maulid atau nang lain-lainnya. Yang menjurus ke situ itu kan anunya tak, anunya ujar kita tak napanya rarampahnya tak, rarampah nang kena kawa manaman hanyar ya qadatan, hanyar misra kena. Nang ujar orang khalifah tak. Nang artinya ujar Nabi Sulaiman ta ahakada arsyuk qalat ka'annahu nang ka'annahu huwa nah itu makom itu ta makom nang ka'annahu huwa ta menjuruk sa situ. Mudahan puting mudah-mudahan tadilah kita nih husnul khatimah, kemudian dikuburkan lawan Nabi itu kita pinandu benar lawan Nabi itu pinandu, mudah-mudahan pinandu nang sembahyang tahajud 2 rakaat itu mudahan diterima Tuhan, nang mati dalam menuntut ilmu agama nih mudahan diterima Tuhan. Bukan orang mati menuntut ilmu agama atau orang mengamalkan tahajud saban malam, sudah ada hadisnya itu termasuk rajulan tahabba fillah nang menuntut ilmu nih ya kan. Nah ada nang malam itu ada hadisnya khusus memadahkan orang tuh masuk surga kada bahe. Nah jadi dikubur tadi lawan Nabi, limbahnya pecah kubur, baluman lagi orang membuka mahkamah pengadilan, apalagi titian timbangan dipasang balum, sudah ada di depan surga. Sudah ada di depan surga. Dan kita mengharap mudah-mudahan orang-orang nang kasih sayang selain daripada Allah, nang lain dari Allah tapi sifat kasih sayang, mudah-mudahan inya mau membuat kita ke dalam parut sidin. Lamun kita dibuat sidin dalam parut sidin kena jadi berarti sidin betianan kita. Kalau orang nang hamil itu nang batianan manusia nang banyak namanya andang orang banyak nih inya kena meranakakan mahajannya di pintu surga, di hadapan surga tak hanyarnya kena mahajan keluarannya orang di parut itu langsung masukkan ke surga. Selama belum di pintu surga inya aja menyandang dalam situ di parut itu ada aja. Itu wali-wali nang napa ngarannya napa sahibud dhanain ja. Dalam kitab tuh ada sahibud dhanain itu artinya orang nang banyak punya wilayah, senyaannya itu sudah di dalam parutnya masuk surga barataan, kena inya nang memecahnya gitu. Mari pintu surga tuh model kayak pak, model kayak orang nang apa mahajan kah keluar itu tadi langsung. Ujar guru pun kayak itu, aku tenganga mendengar kata guru kayak itu, pekoknya di sini mintu aja jernia sudah. Apabila ada anu terim tak, sini nyampe terim guru bangil itu kan orang Martapura asalnya terim. Kalau di situ kan kereta api, tang babuat ya dalam gerbong. Babuat dalam gerbong atau kisah apabila babuat di gerbong itu mesti sampai ke stasiun. Keluarnya kadang-kadang tak dahulu pada supir. Cuma nang dijaga gerbongnya itu gerbong nang jangan putus raitannya.
Kan gerbong tuh berait munnya putus raitannya nenek atau tinggal. Jadi ya ke ilmu tas sanadnya itu an sampai ke Nabi. Ya ke amalan an sampai ke Nabi. Jangan dapat amalan, di mana dapat amalan? Di buku, di kitab. Kitab ini di mana dapat? Di pasar. Nukar kitab, nukar di pasar. Ina patut ini doa ini baca Jadi mengambil daripada kitab. Kitabnya di mana mengambil? Daripada yang berjualan itu kan kada ada sanadnya. Harus baguru ya kan mengarangnya Abdullah Haddad. Ya kan? Kita mengambil lawan guru bangil mengambil Syekh Amin mengambil sampai kepada Habib Abdullah Al-Haddad. Abdullah Haddad pulang an Habib an sampai kepada Rasulullah. Itu yang penting gerbongnya ini jangan padat, jangan putus. Iya nang Syekh Yasin Padani tenang keliling dunia, akhir umurnya hendak membagi-bagi sanad supaya guru-guru itu punya sanad berataan. Jadi muridnya kena berataan apa? Taumpat di gerbong situnyaan. Nah itu sini bejalan para mati itu berjalan banyak bulik 15 hari kira-kira mati ya di Makkah. Nak menyampaikan sanad apa ngalamun kita kesanaan ambil sanad kada mungkin. Kokon sidin yang diutus kemana-mana memberikan sanad itu. Jangan dianggap enteng, sanad itu azim kalau pandangan agama. Gerbong nih mudah-mudahan juga kalau pulang ya kalau mbak kita ini karena orang nang punya kehendak tapi kada memberi batas ya Allah karena kehendak nang kada lulus kita nih kehendak kada lulus kekuasaan kada jadi juga cuma ingin mintu benernya ada bisa keinginan mintu aja tah cuma keinginan bener aja terserah orangnya hendak berhimat ya seadanya juga putingnya saraba kada tahu cuma tadi takut dan harap ada kalau lah lamun sudah mengkai itu bah kada tahu juga penghabisannya kan dikubur lalu menangis terus itu ngarannya kada ada harapnya makanya punya mau mesti ada takut ada harapnya itu tadi. Gerbong tadi kita nih gerbong apa? Gerbong Al-Haddad. Nang sekarang kita masuk gerbong Al-Haddad. Kena malam masuk gerbang Al-Habsyi. Wiritan tadi gerbang Al-Attas, Al-Idrus. Gerbong-gerbongnya itu tadi semua ada sanad. Wirid al-Attas, zikir Attas nang tadi zikir tauhid wala apa zikir wa tauhid nang la ilaha Rasulullah Attas itu kita semuanya ada sanadnya an sampai kepada Habib Abdurrahman Umar bin Abdurrahman Attas dari sini sampai ke Nabi ada Baitu la ilaha illallah Muhammad Rasulullah fi kulli matin wa nafasin ada masya itu zikir Ahmad anu tarekat Ahmadiyah atau anu Idrisiyah dari kita sampai ke Nabi kadada orang Jawa Habib semuanya meta terserah aja sehari semalaman baca hendak 10.000 kah sangkan ikam kena 3 aja kada boleh pada 3 aja kan abang 3 aja kalau aja mbak maghrib 3 isya 3 ya kalau sangkan kada boleh labih. Jadi Habib Muhammad Alwi Maliki aku nih kan mengamalkan ratib anu Ahmadiyah itu jar anu 1.000 ka sehari jarang lamun pian menulungi ulun kawajal lebih belas 1.000 galiban Habib Muhammad Maliki waktu itu artinya sidin 1.000 tambah baca sehari teh yaumian tah nah ini burdah nih pulang mudah-mudahan nang koler ini mudahan mau ta baca saben malam burdah sekali nang akun ini akun nang pengoler banan nih bilang liwat pengoler banan mudahan saban malam kau baca burdah sekali besangu banyu dingin
bagula kabarangna batuntung baca burdah kinum banyak jangan perhatian baca sambil nginum pada kes mikirkan banyu bener kan saban malam nih mudah-mudahan apalagi nang bisi-bisi toko nih saban malam di toko kita bacakan burdah. Kalau dalailul khairat itu Tuhan ma'andak macam-macam rahasia di dalamnya, di antaranya kasugihan, di antaranya pemeliharaan, di antaranya wibawa, di antaranya senang hati, di antaranya ilmu, di antaranya sifat yang bagus-bagus, di antaranya macam-macam dalail itu tadi. Maka barang siapa membaca burdah 1 kali sama dengan membaca dalail 10 kali. Nah, ini bukan sponsor burdah kada. Mudah-mudahan senang pengoler nih mudah-mudahan dapat pertolongan Tuhan. Kawa membaca burdah saban malam, mbah maghrib ka, mbah isya ka, tengah malam ka, pokoknya burdah. Burdah itu adalah asal maknanya selendang. Ya kalau makna logot nang anunya tak burut nang bahasa Arab bukan bahasa kita. Burut bahasa Arab artinya kedinginan. Matinya orang bahasa rendang biasa orang bahasa limpur coba Pak. Orang kedinginan. Nah itu burdatul madih. Ujung orang bahare nyawa nih jangan malam-malam nih supaya jangan pemaling kampung nih bacakan burdah. Burdah. Dan apabila sampai fasal bisa aja dibaca Maula Yasal tapi tambahi ya Rabbi bil Mustafa. Jadi limbahnya Maula Yasal hanya ya Rabbi bil Mustafa, hanya sambungi pula yang lain. Misalnya sebelum mahab tani baca ada kalau pasal مولاي صل وسلم دائما ابدا على حبيبك خير الخلق كلهم يا رب بالمصطفى بلغ مقاصدنا واغفر لنا من مضى يا واسع الكرم مع الطمين نسألك لسوء اسمعه ان المحب عن الودر في صمم نتام sampai pasal pula مولاي صل وسلم دائما ابدا على حبيبك خير الخلق كلهم يا رب بالمصطفى بلغ مقاصدنا واغفر لنا من مضى يا واسع الكرم sambungi pulang lainnya. Jadi Mbah Maulaya Salta ya Rabbi bil Mustafa hanyar nyambungin olehnya. Meta apang kaul ada nang madakan sesudah pasal ya Rabbi Maulaya Sal, ada kaul kedua guru madakan bukan Maulaya Sal ya Rabbi bil Mustafa. Guru kita nang dua ini jangan disuruh bakalahi kerubutakan masa kali jadi keduanya baca tuntung. Apa makna maqasidana? Ya Rabbi bil Mustafa balligh maqasidana. Ya Allah ulun ini orang berdosa, orang zalim, orang salah. Kada mungkin doa ulun kabul, tetapi ulun ada bisina. Ada bisi orang nang sekira kabul. Nah ini nah ulun unjuk lantian orangnya. Si kotornya kada kawa langsung bapantara lawan nang barasih bil Mustafa dengan Nabi Muhammad. Nah tawassul. Balligh maqasidana. Hasilakan segala tujuan kami. Apa makna maqasidana? Kan maqasidana jamak daripada maqsadun. Maksud maqasidana yaitu nang di dalam ayat fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina. Ada benar. Itu maksud daripada pengarang. Bukan ya Rabbi bil Mustafa balligh maqasidana. Itu ada kalau nazimnya nang mengarang itu kan ada. Maksud sidin maqasidana itu fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar. Di dalam satu kata maqasidana yaitu hasanah dunia, hasanah akhirat, qina adzabannar. Maksudnya kada gampangan orang-orang dahulu itu isyarat Nabi mengarang nazim tuh. Jadi sama lawan kita membaca Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati adzabannar, tapi kan ada tawassulnya. Ini ya Rabbi bil Mustafa balligh maqasid. Maqasidana itu ya atina fid dunya hasanah fil akhirati adzabannar. Waghfir lana ma madha ya wasi'al karami. Sambungi pula. Mudahan nang sinang anu di toko-toko tuh baca, biar membaca di belakang toko aja kan urusan nang saben buhan toko. Rumah mintu juga perlu benar rumah itu dibacakan burdah sekali badang waktu pemulaan hendak mengguringi burdah
Orang bahari banyu yang itu jar dicicil-cicilakan, artinya nah ditampung tawarakan tuh nah dibuatin anu lama namanya baboreh ka orang bahari. Nah sebab itu kan babarkat, babarkat. Nah, kadada nang pinanang artinya nang darah ayam dicocok cicil-cicilakan kadada. Habis tekanna tuan guru nang baca doa darah ayamnya. Ya kan? Banyu burdah. Mudah-mudahan ini padahal duduk satu mata zaman baca salongonan aja nah benyaring kada apa kada satu mata aja tah itu tah apalagi hafal sudah. Kalau guru bangil membacanya lah 2:30 malam. Nah limbahnya sudah baudo, sembahyang sunat udo, sembahyang taubat, sembahyang hajat, sembahyang tasbih, witir. Tuntung witir, yasin, burdah. Hanya berdoa. Nang didoakan silin tuh terutama anak silin, ya Allah waladi asbul waladi naufal waladi jar kadinget 5 apa bini pertama 9 bini kedua 9 bini anak ketiga berapa 10 ke 11 dah jadi bisa kadinget ngaran-ngaran anak itu ini orang mendoakan anak tuh disambat ujar sidin aku saya kada bisa anu memadahi anak kada bisa. Kenapa pian jadi kada memadahi anak karena aku mentungku berdosa juga. Lamun parangnya mi tumpul ditimpasakan kadang-kadang anu juga mantul juga. Jadi aku sin kada memadahi itu aku mendoakan aja Tuhan aku minta lantunan. Itu motor apabila rusak di situ kada kawa sorong haragunya mestinya bengkel. Jadi saban malam mendoakan anak ulun dan dapat taufik hidayah tapi luan Tuhan. Anaknya nini dicium sidin pulang, dipusut sidin pulang. Jadi yang umpama anaknya ada kekurangan, mau usahainya itu ke Tuhan. Si anaknya ini dipusut. Itu guru bang. Di mata hadapan mataku, sidin caranya sidinnya di hadapan mataku. Mendoakan pula semenikung disambat. Kemudian pulang, hendak boleh kemari. Lalu kak ulun minta permisi lu anak wadah kamat marjuki bapak ikam anak bahasa simpun esok boleh simpun pakakas dekat tesna anak ikam kan tak boleh esok kalau susah ikam di sini aja pul jasiden mencungol aspul ambilakan tas si ija ibadah si amat bawa kemarin kan rumah ke bintang wadah kamat lalu banyak tulak aspul ini merasa luar biasa imungnya disuruh abah nang kada seumuran abang kan bisa suruh anak dua disuruh imung benernya asa dapat napak soal lalu bocap aku seumuran kalau bisa sih menyuruh anak jadi aku bertakun apa kak sebab apabila aku menyuruh anak lale benar aja nyata sudah durhaka sudah tulisannya durhaka apalagi dia menjawab indah maginnya jadi aku indah menjadi sabab anakku durhaka kan guru banget syahidnya di sini tadi mbahnya 2:30 baudo sembahyang sunat udo sembahyang taubat sembahyang hajat sembahyang tasbih witir yasin hanyar burdah lalu berdoa mbah itu lalu yang minum kopi mbah itu pulang pakunjang sedikit ya rahmani rahmna subuh saban malam esok harinya pulang ada tamu dihadapi orang minta wapak orang minta tiupiakan orang minta amalan orang minta banyu tawar orang nak bagambar pian bagambar bajuban habang ini lah nya baju tuh susun aja pang di situ pian nang habang ini nah ayo anang hijau ni pulang hijau nang biru ni pulang inya jua senyum aja Mun bersalaman pian lagi sekali bersalaman juga sekali pulang ulun kada puas juga japayakan bumbunan ulun pulang nyurong matiku maka malam tadi guringan sudah ya Allah senyum aja ampun kayak itu orang banyak tabayang misalnya guru bangil ini banyak banget tabayang rancak tabayang sian
Membaca Quran saban hari 5 hari membuliki hafalan sahajus. Untuk menjagakan orang Jawa saban hari Mbah Zohar teh ngapal buliki. Itu menjagakan. Nang menjagakan ini membaca Ihya. Sidin nang ngarakannya. Sidin baca Quran Mbah hafal ini menjagakan orang Jawa. Allahu akbar walillahil hamdu. Banyak tuntung menjagakan, tuntung belajar buliknya. Nah aja sidin. Ba amplok pulang dong ini. Dibari pulang duit jawabannya. Ucap pulang doakan mana aku baru semenjak mana dosa aku nanti ampuni aja ya pulang. Nang kayak itu gawian bagus-bagusnya kada memandang gawian yang bagus, masih adabnya lagi. Tuhan ya Allah. Nah, mudah-mudahannya kena anu mau gerbong itu menahan bertahan dulu kita cakar babuat itu. Mudahan gerbongnya mau bertahan satu mat untuk babuat bertahan dalam situ menyita buat perataan ayu situnya jalan. Faqad tabayyana laka anna tadabbura wa tafahum wal maqsud walladhi 'alal mu'awwal fi hadhihi tilawati Qur'an karim ba'da bihi rahimahullah qala Hasan Basri rahimahullah inna man kana qablakum ra'aw hadzal Qur'an rasaila ilaihim min rabbihim fa kanu yatadabbaruna bil lail wa yanfudunaha bin nahar. Orang-orang saleh bahari menganggap bahwa Quran ini adalah risalah, artinya surat daripada Tuhan. Maka mereka itu malam membaca surat, isuk melaksanakan isinya. Bukan? Hah? Wa ja'alna al-laila libasan wa ja'alna an-nahara. Nah, jadi membaca Quran itu malam sambil memikirkan, isuk melaksanakan yang dibaca. Dasar orang bahari ini. Radhiyallahu anhu. Wa kullama kana al-'abdu awsa'a ilman wa ma'rifatan billah kana akthara tadabburan al-Qur'an wa 'azama fahman fihi. Setiap hamba itu diberi luas ilmunya dan diberi luas ma'rifatnya, niscaya ia memaham Quran itu lebih luas juga. Walidzalika tasa'al majalu fi tadabburil Qur'an wa fahmil 'arifin billahi wal 'ulama rasulullah. Karena itulah Quran itu bukan tertentu di kitab-kitab tafsir nang ada berhamburan ini. Bukan inggan situ aja pahaman Quran. Banyak lagi nang di luar tafsir itu juga termasuk tafsir. Qala Abu Dzar radhiyallahu anhu qama bina Rasulullah sallallahu alaihi wasallam biqauli ta'ala in tu'adzibhum fa innahum ibadak wa in taghfir lahum fa innaka antal azizul hakim. Rasulullah SAW semalaman sembahyang sunat ayatnya cuma satu. In tu'adzibhum fa innahum ibaduk wa in taghfir lahum fa innaka antal azizul hakim. Ini jadi baca semalaman sembahyang sunatnya ayatnya ini. Artinya kalau kita paham semalaman itu berapa jam, aturannya kawa berapa juz, padahal naksa ayat saja, karena Nabi memperhatikan pahamnya daripada memperhatikan banyak bacaannya. Karena Umar radhiyallahu anhu yaqra'ul ayata fi qiyamin min al-layli fa yatadabbaruhuma. Apalagi jarang hatta rubbama saqata min qiyami min sidqasir rukhsi rubbama yamridu bisa bidzalika hatta yu'ad. Sayyidina Umar membaca Quran malam sampai garing dielangi orang. Jadi garing karena gara-gara baca Quran memikirkan makna garing, jadi bukan garing karena nang maca kadang jadi bisa juga telah karena memikirkan Quran yang dibaca, bisa juga sakit garing, bisa juga maksudnya kan takut telah takut. Wa qama Tamim ad-Dari bihadil ayah radhiyallahu ila sahaba am hasiban ladzal sayyi'at an naj'al alladziina amanu wa 'amilus solihati al-ayah. Wa qama Sa'id ibn Jubair rahimahullah ta'ala lailatan yaqu biqaulihi ta'ala wamtazul yawma ayyuhal mujrimun yuraddiduha wa ma yuhka an salfi hadha ma katsir muntashir. Kana al-khawf wal buka yaghlibu 'alaihim min qadril Qur'an wallahu subhanahu wa ta'ala alam. Ambil berkat sahibul hikam. Bismillahirrahmanirrahim. Qala rahimallahu ta'ala wa nafa'ana bihi wa bi'ulum fid dharaini amin. Wa ahlu syuhudi mutafawituna
faminhum man yahsulu lahu tajallil af'al wa huwa awwalut tajalliyat indahum fayafna fi'luhu wa fi'lu ghairihi fi fi'illahi ta'ala fala yara fa'ilan illa huwa. Bermula orang-orang yang ahli musyahadah, orang-orang yang sudah sampai kepada ilmu billah, disebutkan orang ahli musyahadah. Mereka itu kada sama tingkatannya. Ada yang tingkatan af'al, Allah Ta'ala itu membukakan af'al ke dalam ruhnya, maka ruhnya itu melihat akan af'al, karena yang dibukakan Tuhan kepada ruh cuma af'al. Namun orang telah misal bakal lumbun, dibukakannya matanya, nang kawa kita lihat napanya matanya aja, nang kada dibukakannya kada kawa. Jadi terserah apa inya membukakan. Lamun inya menutupi, sama sekali ditutupinya, iya nang kada melihat apa-apa masalah. Kada kau melihat af'al Tuhan kada ingat, sifat Tuhan kada ingat, ngaran Tuhan kada ingat, waktu itu ditutupi orang lalu kada ingat lawan apa lagi. Kada ingat lagi. Lupas menyanyi, nya orang menutupi akan dindingnya diulur ulang. Ada orang yang al musyahadah, ada nang dinding bidang af'al dibuka Tuhan lalu inya melihat af'al aja. Nah, maka inilah nang awal-awal Tuhan batajalli, rupanya sudah menjadi sunnah Tuhan. Nang badahulu Tuhan tajalli itu af'al. Itu sebagaimana manusia nang badahulu didatangi oleh tamunya adalah halaman. Limbah sudah halaman hanyar ruangan masuk. Ya toh. Ya kalau bah ruangan masuk hanyar tempat utama, tempat duduk utama, disitulah orangnya yang dimaksud. Jadi orangnya ruangan duduk utama, ruangan masuk pertama, halaman kan 4. Jadi zat, sifat, asma, af'al. Yang ketambahan di af'al sini dulu Tuhan membukakan. Membukakan. Af'al itu ya nang alamin, nang alamin tadi nang itu. Nah yang itu tak jadi nang kita lihat ini kan af'al, nang melihat kan ya af'al juga ngarannya. Jadi itu tadi dulu. Lalu zikirnya la ilaha illallah, maknanya apa? La fa'ila illallah, la fa'ila illallah, la fa'ila illallah. Kalau nang la ma'budan itu nang ketambahan masuk Islam. Jadi dulu kalau sudah masuk di dalam amaliyah la fa'ila illallah, supaya ikhlas. Syuhudul af'al. Wa huwa amalut tajallid indahum fayabna fi'luh wa fi'lu ghairi fi fi'illah ta'ala. Maka inya sudah tidak memandang lagi gawiannya, hanya yang dipandangnya pagawian Allah Ta'ala. Itu fala yara fa'ilan illa huwa, maka kalau perbuatan itu Allah, dari Allah, niscaya nang fa'il itu siapa? Allah aja. Nah, wa yakhruju bi hadhil halah. Nah itu ciri-cirinya orang yang sudah memang betul sampai ke tauhidul af'al, cirinya wa yakhruju fi hadhil halah anit tadbir wal ikhtiyar. Keluarlah ia di waktu itu daripada tadbir mengatur wal ikhtiyar memilih. Waktu itu inya kada memilih napa-napa, kada ada mengatur apa-apa. Waktu tajalli af'al kah? Kada ada. Lamunnya artinya sama net tajalli af'al kade, waktu manet itunya kucing mengamihi, mengerukut, kucing mengerukut, mengamihi pulang, kan kerukut itu sudah sakit, kami itu padi pulang. Kalau pang ada berpikir hendak menyimbah lawan si kucing nih kak, atau berpikir buka meninggalkan kucing itu kada. Di waktu nikah, nah waktu tajallinya itu kan belawasan pang, nya fana itu kada lawas, satu mata aja kalam el basar, au huwa aqrab. Kada nang sampai nang sa urang fana itu dia kadinya nang sampai nang sa tanah jam pange nya satu mat aja kalam hil basal au huwa aqrab tumat aja nya ta. Nah waktu itu tadi kada ada tadbir, kada ada ikhtiar sama sekali. Hasbi min suali ilmuhu waktu itu
pasrah. Wa hadhihi awwalu maratibil usul. Nah, kalau orang sampai ke Tuhan pasti pemulaannya melewat dulu tauhidul af'al. Artinya kita belajar sifat 20 terdapat di situ ternyata ada terdapat kena wahdaniyah tak. Wahdaniyah itu lu bapak cahayanya ada wahdaniyah fidzat, ada sifat, ada fil af'al, wa menafikan 5 qam ya. Muttasil mumpasil ya kalau lah. Nah itu tah mengajinya tah. Ilmunya lo cara pemakaiannya kena la fa'ila illallah itu aja yang dilatih enggak la fa'ila illallah tapi bacaan muntung la ilaha illallah juga bacaan muntung kena waktu sudah nang kuntung membaca itu nang diingatakan la fa'ila illallah artinya mengingatkan perbuatan Tuhan lagi mensesuaikan lawan nang dimuntung la ilaha illallah tadi. Maknanya itu rimbas tuntung membaca tah hanya mengatakan perbuatan Tuhan. Ini baca aja dulu betul namanya. Caranya itu lamun waktu la ilaha illallah di dalamnya la illallah. Makan hawa eta la tuharrik bihi lisanaka li ta'jala bih inna alaina jam'ahu fa idza qara'nahu fattabiqu summa batuntungnya itu kena inna alaina bayana tafakkur. Dibaca hitungan aja dulu lah. Karena hanya batuntong mentafakkurkan isinya itu tadi. Awal awal maratibil usul wa minhum man yasulul tajalli sifat fayaqifu maqamin haba. Ada orang nang dibukakan Tuhan sifatnya, ini naik sudah melihat sifat Tuhan. Buktinya orang itu bujur sudah pana fi sifat, buktinya apa? Orang itu duduk di maqam haibah wal unsi bima yushahidu qalbul jamal. Waktu inya ingat kebesaran Allah, nah menangis. Waktu ingat keelokan Allah, tahu lagi mesem benar. Jadi antara dua juga lagi. Bahanu mesem, bahanu nangis, bahanu mesem, bahanu menangis. Nah itu. Bagiringan Tuhan menampayakan jalan. Artinya waktu inya tak pikirakan siksaan Allah lalu menangis saja. Baca pikirakan nikmat Allah lalu tertawa aja. Itu maksudnya. Itu maksudnya. Itu orang sudah sampai di sifat itu tadi. Wa hadhihi rutbatun saniyah min rutabil usul. Minhum man yuraqqa atau yurqa ila maqamil fana mustamil ala batni anwaru yakin wal musyahadah fa yaghib fi surihi an wujudihi. Ada lagi yang naik ke atas. Nah ini kada tahu kisah lagi ini. Kada tahu di apa lagi. Hada darbun min tajallid dzat li khawasil muqarrabin. Inilah sebagai artinya tajallid dzat Allah kepada nang paling istimewa daripada orang muqarrabin. Siapa? Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Nang lain kawan. Wa huwa aidan rutbatun fil usul. Itu pun cuma nang disambat ini masih martabat lagi. Wa fawqa hadza rutbatu haqqil yakin wa yakun min dzalika fid dunya lamhun wa sayanul musyahada fi kulli abdi hatta tahdha bihi ruhuhu wa qalbuhu wa nafsuhu hatta qalabahu. Kalau di atas pada ini lagi, nah kada kau disambat ngarannya lagi. Tapi ada, itu adalah lamhun. Jadi kita sekirip aja, sekejap aja itu, sekejap aja. Nah waktu sekejap ini, nah ia bisa kata-kata. Ujar guruku, waktu sekejap ini bisa timbul kata-kata nang orang lain tuh jadinya lalu macam bingung. Ya nang bisa tak ucap anallah tuh bisa. Waktu nang sana. Nah bisa kayak itu sana. Bisa nang waktu sekejapnya nih. Bisa. Qala fi awali bil ma'arif wa idza tahaqqaqatil haqa'iq ya'lamul 'abdu ma hadhil ahwal as-salifati annahum fi awalil manzil. Tapi apabila orang sudah sampai ke satu maqam, sama ada af'al, sama ada sifat, sama ada yang di atas tadi, tetap perasaannya itu hanyar di permulaan. Nah ini cirinya. Kalau orang sudah sampai sini, perasaannya di permulaan aja. Kenapa? Karena waktunya sampai di sini walaupun puncak madatnya laduni nang datang nih, pahaman nang datang ini banyak benar bagilir. Ujarnya berarti ada aja lagi di atas nih. Nah minta wa anna ila rabbikal muntaha.
Dan sifatnya ilmu laduni itu tadi adalah semua menyenangkan. Kadang-kadang lain daripada itu. Habis wa min ala rutabil usul qala fil ma'arif idza habislah. Apalagi jasidin. Fa ainal usul hayat manazil tariqil usul la yanqati abadal abad fi umril akhirah al abadi fa kayfa fi umril qasir dunyawi intaha. Wa illa ya kan? Nurid wa illa nurid bil usul ma dzukir wa huwa al ilmu al haqiqi billahi ta'ala bi tariqi dzab wa bijdan bi an aradna bi usul al muta'arafa wa huwa usul al dawat wal azam fala yasru fajalla li annahu ta'ala jalla rabbuna an yattasi bi syai'un aw yattasu bi syai'in. Maksud kata-kata orang sufi bahwasanya sampai kepada Allah maksudnya sampai mengenal kepada Allah, bukan sampai nang kaya zat lawan zat tu berdapat maha suci Tuhan itu. La hisan wa huwa zahirun wa la ma'nan id kaifa yattasil man la syabiha lahu wa la nadhara man lahu syabihun munadhirun wa syartul ittisal munadatu bil wasfi la nisbah lana kamin ala idaq wa naqsan itu. Lamun dipadakan sampai kita itu lawan Tuhan besampuk, wow, tiap-tiap orang sampai besampuk mesti sama sifatnya. Sedangkan Allah sempurna, kita kurang, kada bakal kesampuk. Nang sempurna lawan nang kurang kada bakal kesampuk. Jadi kata-kata wasil ilallah maksudnya wasil ilal ilmi, bukan ilallah mendapat bantuan itu kada. Fa qurbuka minhu antakuna musyahidan li qurbih. Adapun orang yang hampir kepada Allah yaitu orang yang sedang memuraqabahkan Allah. Waktu inya memuraqabahkan Allah tak? Waktu itu ngarannya inya parak lawan Tuhan. Kada lamun Tuhan tuh umpat di parutnya umpat beparak atau besenggol-senggolan kada mintu jadi kata-kata parak ka mintu kata-kata parak. Sedang waktu kita mengingatkan Tuhan nang waktu muraqabah artinya Allah parak lawan kita. Matinya bacaan jadi muraqabah itu apa ngarannya mulahadzatul qalbi annallaha yabsuruhu atau yubsiruhu wa yasma'uhu. Itu anu sebenarnya guru banget dah. Anu ada definisinya, ta'rifnya muraqabah yaitu mulahadzatul qalbi bi annallaha yubsiruhu wa yasma'uhu. Mintu anunya guru banget mana. Wayah kita mengingatkan itu anu ngarannya muraqabah ngarannya halnya kita mengingatkan itu ngarannya muraqabah, muraqibnya kita ngarannya muraqab Allah. Nah waktu itu ngarannya kita tuh makamnya muqarrabin qurbuka minhu alladzi tusyiru ila ahli tariqah wa an takuna musyahidan li qurbi minka qurban ma'nawiyan fatastafidu bi hadhihi musyahadah syiddatul muraqabah fi ta'addub bi abul hadrat. Maka waktu itu kita merasa nyaman benar, adabnya hadrat itu nyaman. Kalau orang masuk di hadrat Allah muraqabah kamu syahadah ke apakah afal ke apakah adabnya itu satu aja yaitu nyaman. Nyaman itu kan adabnya di hadrat tah nyaman aja. Mun orang setelah masuk hadrat Tuhan adabnya sebutin aja lagi guru juga kesana adabnya nyaman aja gitu. Artinya jangan belisah di hadapan Tuhan jangan tipu di hadapan Tuhan mun sudah di hadrat Tuhan jangan anu nyaman teripang nyaman aja itu ujar guru. Bah melihat keadaan guru bangil kamu tadi nang kada guring malam tuh siang pun orang minta itu dilayani aja. Apalagi musim nang PKI tadi ke rumah silin tuh sampai ke bawah ranjang ke tentara aja polisi apa itu nih. Guringannya disuruh mbak pukul 2 kena bangunan digembleng ditulis di belakang sana apa. Karena di bari banyu suruh mandinya. Itu sampai kayak itu silin anu membantu anu tuh Allahu Akbar. Mana anak berapa belas, mana murid, mana tamu, mana seorang bacaan wirid bah. Nah, aku 20 hari 20 malam aja anu ditampaikan Tuhan itu ampun. Ayo, maka
Tapi orang ini sama itu. Nya sidin berkisah mintusin kalau orang ahli hadrah adabnya sebutin aja nyaman aja. Di hadrat Tuhan nyaman aja. Ya patas tapit di hadir musyahadah syiddatul muraqabah kita adab, maka dia dapat mengambil faedah di dalam suhudnya itu akan artinya bersungguh-sungguh menjaga adabnya hadrat, yaitu nyaman terus. Wa illa naqul dzalika qala yaqulu naqul dzalika bal aradna al-qurba alladhi huwa min sifatil ihsan famin aina anta aw wujudu qurbihi qurban hisyan bal la yasih fa hadha la yasih al-haqa'iqu mujmalah taridu fi halit tajalli mujmalah wa ba'dal wa'yi yakunul bayanu. Bermula ilmu laduni itu datangnya waktu tajalli Tuhan ke dalam hati secara kada terperinci. Nah, sesudah kena artinya dijaga, dipelihara, kena tunggal di kita terbuka. Nah itu kisahnya masuknya nur pada dalam hati orang tadi adalah jumlah aja dulu. Kena sehari, 2 hari, 3 hari terbuka nur itu terbuka. Sifatnya semuanya menyenangkan. Adabnya cuma satu, yaitu nyaman. Tentu aja nyaman itu kan baru menguring kan merasa nyaman lagi. Pokoknya apabila ada guring nyaman. Hingga rasa nyaman, nah itu adabnya sebut ini, hingga rasa nyaman. Orang Tuhan aja memang dilihat lagi nyaman aja. Itu aturan apa tadi, aturan tajalli. Coba kita baca terusannya aja lah maknanya kayak itu. Al-haqaiq al-ulumul ladunya allati yaqdifuha Allah ta'ala fi asraril arifin inda bara'ati min ad-da'wa wa tahrimi milkil aghyar wa ta'arudi bi sirrihim ila nafatil haq taridu fi halit tajalli ay tajalli ala qulubihim mujmalatan la tatabayyanu lahum ma'aniha wa la yudrikuna jihati haqiqatiha li idhamit tajalli ala qulubihim wa ba'da al-wahyi li zawali dhalika tajalli yakunul bayan wa yatasarrafu biha adhanuhum bil i'tibar wa ta'ammuli fa yatabayyanu makna wa yadhhar lahum muwafaqatuha lima fi min aidihim hal bi aidihim min ulumil aqliyah wa naqliyah anna rubbama yajri al zalim alim kalaman katsira yalqa lahu balan fa idza faragha min dhikri dhamma lahu wajalahu sahihan mithlu dzalika ma waqa min al-hallaj an qalima fil jubba illa Allah. Hallaj berkata tidak ada nang dalam jubah kecuali Allah aja. Lamun orang pahaman doyan awaknya kalau Tuhan tah tidak ada nang dalam jubah aja Hallaj kecuali Allah. Jubah itu kan di luar, awaknya di dalam. Mun orang salah pahaman teh dipadakan orang maha Tuhan, apalagi nang memaham ini orang nang kedahulu sarik. Tapi pahamannya sesudah disadari artinya nang tidak ada nang dalam jubah kecuali makhluk Allah. Wa ba'dal wa'i yakunu bayan. Fa inna hadza qalahu li yadhami tajalli ala tilazala tama bi majala makna sahih li anna ma'nahu annahu la qa'ima bi asya illa huwa subhanahu wa ta'ala. Ya jadi nang di dalam jubah ini adalah apa makhluknya Allah. Hadza makna sahih, ini cocok yuafiqus syariat, cocok ajaran fikih. Wa kadza qaulu ba'dihim ala lawhu wa anal qalam, ada lagi orang pada unda lauhil mahfuz. Unda ini adalah qalam. Nah, artinya unda nang ada tulisan di lauhil mahfuz, unda nang ditulis oleh si qalam. Kan anu takwil kayak itu. Wa inna dzalika yadhami tajri alaihi fa ghaibatihan hisihi yara anna tu'ayna tilkal asya fa idza zala wa ta'ammala fi wajada ma'na sahihan ay anna mutajalli alayya wa huwa Allahu sarin sirruhu fil lawhi wal qalam wa ghairihima. Asyara ila mas'alatin muta'arafa bainahum min muwafaqati al-haqiqah wa syari'ah haitsu qalu haqiqatun syari'ah ba'dha syari'ah haqiqah. Maksudnya syariat itu sesuai jalan hakikat. Hakikat itu pun sesuai jalan apa? Syariat itu maksudnya. Asal dipahami, tapi lamun kadang memaham kan awat, apalagi nang memaham ini sudah terdahulu syarik. Tsumma istadalla ala dzalik bi qouli ta'ala fa idza qara'nahu fattabi' qur'ana tsumma inna 'alaina bayan. Ay fa idza qara'nahu aqra'nahu laka 'ala Jibril fattabi' qur'ana fastami' li qira'ati tsumma qra'u ba'da dzalik. Tsumma inna 'alaina bayana ma'anihi laka faqad ja'ala bayanal makna ba'da qira'atil muqarranati litajalli ilahi. Apalagi
mata waradatil waridat al ilahiyah alaika hadamatil awaid alaika. Pada ketika ilmu laduni datang ke dalam hati atau roh kita, niscaya adat-adat kita, kebiasaan itu hilang, hancur, berubah sekalian. Sewaktu datangnya itu, kada kepingin makan, kada kepingin guring. Kan adat kita makan guring misalnya aja 2 macam itu makan dan guring. Kalau waktu itu laduni nang datang makan itu kada terpikir lagi nya, kada ada nafsu makan, guring kada ada juga. Itu kararamian lawan ini. Innal muluka idza dakhalu qaryatan afsaduha wa ja'alu 'izzata ahliha adillatan wa kadzalika yaf'alun. Itu ampun maaf zahir batin, banyak-banyak ulun minta lawan pian ini maaf dan ampun, ridho dan halal, mudahan semuanya selamat. Al-Fatihah. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Arrahmanir rahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Shiratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim. Amin.